Gléosigh antocht réalta an tsothí gomáil tríd an spás dorcha idir na réaltaí. Cheas an captain Zechi an drochad, a lábha fada trasnathe taobh hir dá chóil agus ag fearre na Scáileán. Bhí an soitheach an hac do go leor cineálacha aisteacha éagsúla, go léir ag iompar le chéile chun domhan nua a inniuchaig, agus chun beatha nua a aimsiú. Glí an captain an Ficsean Eolaíochta, Lorenus, an na stáisiún. Bhí a chrachan gorm ag taitneamh go bog agus ag iompar. Tá rud ag an aisteach á fiche go gin suas. Shiúil Zechi cuití le na chéime na fada, cuaramacha. Bhí a bhaintear na carcs éalas, mar dhíine cliste agus cuaramacha. Ní ríisiad riamh isteach in éon rud gan smaoinemh dúis. Cad éiceann tú? A dtíoflaí sé. Tá sothach beag a muí an sin. Tá cuma an sean agus milte Ceapam go bhféadfadh duine éigean a bheith istí ann. Déach an captain an Scáileán. Bhí an sothach beag ag sníomh go máil sa Spás, dorcha agus ciún. Ní rá éon cosúlacht aige leis na longa a rinne a bhaintear ná le héin cheann de na cineálacha eile a bhí éalas aige. Tháinig an taifeagach leithis chuc an drochag. Bhí a bhaintear na zentarí, siochananta agus cineálta. Cha siad a saoil ag cabhrú le daoine eile agus ag leithis na naoine tín. Bhí bhealtar ard agus tunaí le súla cineálta agus guch bog. An dearfama isteach a dtíofraí beltar. Má tá duine gortathe is féidirlum cabhrúló. Smíní an captain Zé seo. Bhí an beatha nua a aimsiú spragúil, ach déadach sé a bheith contúirteach freisin. Mar sin féin, ní féadach siad duine a ágáil chun bás a áil sa Spás. Se, a dúir sé, ach bí cuaramach. Ní le isagan catageomid. D'obraí an críú le chéile chun an sothach beag a thabhairt isteach ina gúram clós. Nuair a doscail siad fuair siad rud éigean nar chonaic éon duine acu riamh roimhe. Taobhistí bhí chréatúir aisteach ina chabla, I mosca miútal fuair. Bhí an chréatúir an difriúil ó gach duine acu. Ní raibh ach dhá lámh agus dhá chas aige. Bhí a chreacan dá don éadrom, agus bhí grúig bhúmhéir bhar a cinn. Bhí sé I bhfad níos lú ná an cuid is mó acu, ach bhí rud éigean faoi a chud a suamh na siad. An bhfuil sé beá, a dhearg an captain sa haid. Cheiceal beltar a scanóléis. Se, ach tá sé I gcineal Scéalta Daonna. Ceapam go cumiadan an bosca seo beá agus ag catla. Ba chóir dún a bhúscailt go maill. Bhog siad an chréatúir chuc an seomra léis. D'oibrig bhealtar go cuaramach chun a bhúscailt. Tar éis cúpla uair an chloig, doscail súla an chréatúir. Bhí siad don cosúil le salachar, agus bhog siad go tapa timpeall an seomra. Chuí an chréatúir suas go tapa, níos tapúla ná mar a bhíotas ag súr leis. Chas a cheann chlé agus dheis, ag féachant gach rud. Nuair a chonaigh sé na heachtranaigh timpeall níor glá sé ná níor rí sé. Ina áit sin níor féach sé orthú ach leis na súla don tapa sin. Díadad a dúirt bhealtar sa teanga cuiteann a úsáideann an cuid is mó de Scéalta Spás. An ducann tú mé?
chléin an chréatúir. Se, a dúir sé. Bhí a gú níos daine ná mar a bhíotas ag súil leis ó bhealtar. Cá bhfuil mé? Pá tú sitheach, a dúirt an captain Zeki, ag céimniú ar ai. Fuairmas tú ag snáb sa Spás. Cad is anamdid? Jake Morrison, a dúirt an chréatúir. Rinne sé iirecht seasamh suas, agus rinne an tachtramach céim siar. Bhí Jake níos gire ná an cuid is mó acu, ach chur an ballach a bhog sé iad ar mide. Gach blúiseacht, hí tappe agus cínte cosúil le sealgarí. Carabastuid, a díorag Jake Morrison de Lannis. An Daonna, a dúirt Jake. Déach sé timpeall an teamra a ríis. Cé cho fada a bhí mé I mo chadlá? Níl éasagainn, a dúirt an captain. Bhí do sitheach milte. Níor féidirlinn a rá cé cho fada a bhí tú ag snáb an sin. Chléin Jake agus chumar sé a cheann. An rúd dearnach a bhabhram ná an tíneal ag briseach sios. Chuaigh mé isteach sa bhosca caifeata ag súil go bhfaithí duine éigean mé. Déach sé orthú le fisreacht. Cad is anam díomh? Déach na heachtrannach ar a chéile. An chréatúir seo, an Jack seo, bhí cuma soccer ar maidir lena gur amach. Bhí an cuid is mó de na speitheis nua agla ná sceitiméní nuair a bhfuil siad le heachtrannach den chéadúir. Ach bhí Jack díreach cosúil le súm mar go raibh sé ag búlaithló mar gnáthar. Is mise an captain Zeki, a dúirt an captain. Is sé seo an taifeagach léas agus an taifeagach Eolaíochta Linus. Nahar a búil ó leat, a dúirt Jack. Rinne sé iirecht seasamh suas a ríis. Agus an uair seo lig si dó. Ach déach si déir go cúramach. Mí rá Jack an náirt, ach chur an ballach a cheas sé cuma láidir ir. Bhí a ghuailí leathan, agus bhí a lábha agus a chosa cuachtach. Nuair a bhóg sé, í rá éon glúiseacht amú. Gach rud a rinne sé, bhí cuma go raibh cuspóir aige. An bhfuil achar a sort, a ddíafra. Bhí sé ag irí a bheith cineálta, ach bhí a gú ag cuí beagán. Se, gur a mágad, a dúirt Jack. Déaf an úsáid a bhaint as isce freisin dá méachagad. Thug siad Jack chuig an limistéir itheáin. Stop na bail fearne ile ó na rá siúil acu agus déach siad éir. Níor cosúil go dtug Jack faoi deara. Chuaigh sé sios ag bád agus dain sé. Nuair a thug siad bia dó, déach Jack ir go cúramach. Cén cineál feola seo, a ddíafra sé. Ní feola, a dúirt feiltar, ní ihamid anamhathe. Tá sé seo déanta as plandaí. Déach Jack inó. In áiríre, sibh go léir? Chin sé timpeall an teamra. Ní isise feol char bé. Ní ha, a dúirt le rannas. Stop an cuid is mó de na speitheis cliste ag anamhathe I bhfad ó chin. Níl sé riachtanach, agus níl sé cineálta. Chléin Jack go máll. Ar an Daonna, ihamid plandaí agus anamhathe éireann. Caifimid. Tá go leor anamhathe contúirteacha an agus déanann cútachu iirecht sin a ite. Déach na heachtranig ar a chéile le imní. Anamhathe contúirteacha ar ina iirecht daoine a ite. Cén cineál Daonna a bhí an Daonna seo? Inas dún faoi de Daonna,
a dúirt an Captain Zekai. Rinne Jake mionghára, agus nuair a rinne sé, chamaic na hachrannig a íocra. Bhí siad bán agus géir, go háirithe na cinn pointeáilte na taobhanna. Bhí cuma orthu cosúil le fiacla meachatar, chréatúir. Tá an domhan go hálan, a dúirt Jake. Tá géan mhóra agan atá lán de íosc, agus sléimhte atá clúdathe le crainn. Tá fásaigh agus forraisí, agus féraigh an, ach se is féidir leis a bheith contúirteach. Tá béir agus mudraí fiáine agus coit mhóra agan. Sanna géan tá siorcanna agus rudaí eile ann féidir leo dachar i dhéanamhtaid. Agus maran do bhúntear leis na hanamhathe contúirteacha seo, a ddífrí bheilte, a gú ag éirí is áirte. Cínte, a dúirt Jake, mar nach raibh sé ruderbí speisialta. Cai tú a bheith cuaireamach agus éasagad cat a bhí siúil agat. Bhún maithart don fíoch a dhéanamh nuair a bhí mé óg. Bhún mo bheam dom céna plandaí a bhí sábháilte le hithe agus céna cinn a churfag tín mé. Déach na heachtrainnig an chréatúir seo, an Jake seo, láir faoi mhearachtáil le hanamhathe marfacha, mar go raibh sé gnáth. Cén cineál donn a rinne daoine marachtáil mar sin. Lean Jake ag ite agus ag caint. Is botamach mé. Déanam staidéar plandaí. Bhí mé ag taisteal chuig cholíneacht nua chun cabhrú lo bia a ás. Sin an fád a raibh mé sa Spás. Botamach a ahra bheilte. Déanann tú staidéar plandaí, ach déanann tú fíoch anamhathe freisin. Well, tá éasagam chumas fíoch a dhéanamh, a dúirt Jake. Fólamín gach duine an domhan, scileanna bunúsacha marachtála. Ní bhíon éasagad riamh caitheinn a déiteag go mbeadh siad ag teastáil iad. Bhra an Captain Zekai fuair ag rí trí na charp. An chréatúir seo braithníonn beag agus cardúil, ach láir sé faoi fíoch agus faoi bheathan cosúil le staidéar ailte. Cén cineál specas a bhí ann. Cén cineál donn a rinne dúine fálam chun marú, díreach chun marachtáil. Agus Jack ag críochnú a bhéile, thug na heachtrainnig go bhféadfadh siad rutéigean an contúirteach a thuirstaisteach a soitheach. An Jake Morrison seo bhí cuma jazz go leor, ach bhí gach rud faoi léirí sé go raibh sé tácha le haghaidh troid agus marachtáil bhealaí nach bhféadfadh siad a samhladh. Bhí siad ag tosú ag smaoineamh nach raibh siad tar éis taistealaí cáilte a thartáil. Bhí siad ag tosú ag smaoineamh gur thug siad aireachtach bord a soitheach. An bhaidean dar gcionn, chlí an Captain Zekai cruniú sa phríomhseomra cóntála. Tháinig na hifigií sin seireacha go léir. Chuaigh siad timpeall bord ada ag cogarnag le chéile faoin chréatúir aisteach a bhí aimse acu. Thiúil Jake isteach sa seomra agus déach sé timpeall. Bhí cuma scíd a ligeanir, ach thug na heachtrainnig faoi deara conas a bhog a thuúla go tapa, ag seiceáil gach cúne agus aslan. Bhí sé cosúil le go raibh sé ag lorg contúirst, nó ag planáil bealaí éilethe. Suaigh síos, Jake Morrison, le a hell, a dúirt an Captain Zekai, ag pointeáil chuig chathair ag ceann den bhord. Chuaigh Jake síos, ach níor lean sé ais, nó níor chuaigh sé go compordach. Chuaigh sé díreach, ré
le bogag go tappe má scá. Fuair na heachtarmaige seo undisturbing. Ba bhelín níos mó a ólam fút féin agus faoi de bhaintear, a dúirt an captain. Níor bhfuil muid le dhaoine riamh roimhe seo. Cínte, a dúirt Jake le miung ára. Cad ba bheallat a álamach. Boscail an Ficsean Eolaíochta liran padsaniri. Dús inas dún faoi de gheann. Cé bhé duine atá ina gcónaí an dheann. Thart 8 billion inis capam, a dúirt Jake. Béidir níos mó, tá an daonra ag fás I gcónaí. Déach na heachtarnach una. 8 billion. Is mó sin daoine ná mar atá ina gcónaí déach dá nán le chéile. Cén cineál Daonna a d'fhéadfadh an oiread sin chréatúir, cosúil le Jake a hacu. 8 billion? A hatra go máil. Is anmhór é sin. Se tá an Daonna an plódata, a déantaí Jake. Sin an fád a thosaimid ag tógáil clíneachtaí gcón eile. Tá níos mó spás ag teastáil uainn. Cléin an cuiméide Colin, ithigach mílata ón gceanal cogaíochta a Dr. Vellans ai. Leithníonn de bhaintear chuig Daonna nua. An bhfuil sibh ina gunrathirí? Déach Jake confused. Cunrathirí? Ní ha. Tá áiteanna le marachtáil agus bia le fás ag teastáil uainn. Is le haghaidh fermaireachta nó mínadóireachta iad an cuid is mó de na clíneachtaí. Ach dúirt tú go bhfoghlaimíonn tú conas fíocha dhéanamh, a dúirt Colin. Foghlaimíonn gach duine agah troid. Well, ní troid go ddíreach, a dúirt Jake, ach se foghlaimíonn an cuid is mó de na páistí rudaí bunúsacha. Conas iad féin a chosant. Conas marachtáil má tá siad cailte, rudaí mar sin. Foghlaimíonn páistí troid, a diafrí, a gu ag cri. Rinne Jake gára agus rinne an roinnt aisteach léim. Ní troid in náiríre é, ní smó cosúil le cluichí. Déach na heachtarnach a chéile is scé. Bhí uirlisí dearta chun a bharú ag an gréatúir seo a bhí cósochar agus cócardúil. Cad a dhéanann sibh le haghaidh síomsaíochta de dheonn, diafrí lireannas, ag súil le rudéigean síocháinte a chlostáil. A lán rudaí, a dúirt Jake go sonna. Féichamid scanán agus seánna telefíse. Is maith le roinnt daoine scanán action le go leor troda agus pléascanna. Is maith le daoine eile scanán UAFÁS atá ceapta tú a scanrú. Féichann sibh troid agus UAFÁS mar sprí. Diafrí Velter. Se tá sé coratach. Tá spórt mhór ag an freisin mar léim as eitleán nó drépadóireacht sléibhte. Snábhann roinnt daoine le seirceanna nó wrestling game. Snábhann siad le seirceanna. Níl féidir le colaran a íontas a chéalt. Cinse, déanann go leor dúine é. Tá sé contúirteach ach is é sin a dhéanann coratach é. Trapan roinnt daoine sléibhte atá cóthart sin nach féidir le analú. Téann daoine eile go domhan faoin éigéin áit féidir leis an brú iad a bhrú. Lean Jack a caint faoi gníomhíochtaí Déanann, agus le gach ceamacu bhí na heachtarnaigh níos cínte go raibh siad ag déaláil le speiseas de chogaí. Rinne na daoine seo rudaí contúirteacha mar sprí. Déach siad faraigean mar síomsaíocht. Bhún siad a gcuid leanaí chun troid ó íos óg. De dháin, a dúirt an captain Jake's haigh go máil, an bhfuil cineálacha éagsúla dúine ann. Cuid a thrug agus cuid a dhéanann oppar thiochananta. Well, se tá poist éagsúla ag dúine, a dúirt Jack. Saidúirí, pólíní
curricóirí dóiteán, dochtarí, múnseirí, fermarí, ach fólamíonn gach duine scileanna bunasacha martanis. Ní bhíonn isagat riamh cathain a déitag go mbeadh siad ag teastáil íoch. Fólamíonn gach duine chun marachtáil, arís lerónis, ag scríb go tapa. Cínte, cad a tharlaíonn má tá tubaiste nádúirta ann. Cad a tharlaíonn má thain tú a mú sa chéil. Cad a tharlaíonn má dhéanann duine iarach tú a ghastú. Caithfí tú a bheith ré, tuigeann na heachtrainnig go gcaithfí an bhain a bheith cócantúirteach sin go gcaithfí gach duine a bheith ailte mar chagaí díreach chun marachtáil. Fiú an Jack seo, a bheith sé gur eolaí plandaí síocháanta é, lá sé faoi a bheith ré chun troid ag 1 nóiméad. Dúirt Jack go ciúin. Cé chomh láidir atá tú i comparáid le dúine eile? Rinne Jack ghálan. Go leor meam is dócha. Déanam aclaíocht úranta agus tím ag fáneocht. Ach níl mé an láidir ná rutar bé. Tá go leor dúine I bhfad níos láidir ná mise. Bhreath na heachtrainnig tín. Bhí Jack meam. Chonaic siad cótapa agus a bhóg sé, cóarach agus a bhí sé, cócasualaí agus a labhair sé faoi airm agus contúirt. Tá méach sé man, cén cuma a bhí ar na dúine láidire, an bhfuil dúine ann atá áilte go sonrach le haghaidh tráda. Tíofraigh Colin. Ó sé sagadúirí agus fórsaí speisialta. Pan na gaiz sin cochrate. Is féidir le rudaí a dhéanamh a curfaigh íonta sort. Ach tá lú cleasata ann freisin atá an láidir agus tapa agus mástraí áilíonn cúraigh a bhfuil a saoil ar fad áilte acu. Déach an captain Zai timpeall an bhard ar a chrú. Bhí an léirú céine de agla agus imní orthu go léir. Níor tharrail siad taistilí cailte. Bhí sé tar éis ball de speitis de bharathe nádúirta a thabhairt ar bord. Speitis a bhí ag cogadh leis na mílte bliain agus a bhún a gcuit leanaí chun troid ó bhré. Agus bheith an Jake Morrison seo go raibh sé mámach. Bhí na heachtrainnig ag tosú ag tuiscint go bhféadfadh go ndearna siad butún UAFÁS ACH. Bhí aireachtach tuga acu ar bord a gcuid bad, agus ní raibh sé ach an túis. Áit éigean amuigh sa Spás, bhí donn lán de 8 milliún níos mó díreach mar ré. Chríochnaí an cruinniú go ciúin le gach duine ag agla níos mó ceisteanna a chur. Bhí go leor fólamta acu béitir an númarcha. 3 lá tar éis an crunathe tharla an céad achtra. Bhí Jake ag an limistéir ihe ag bricfasta, nuair a thosaigh soilse dearca ag splancadh ar fud an bháid. Líon áláram art an téir. Briseadh an bhléasc I ranóg, 7 a tháinig an gú thar chainteoirí an bháid. Gach ball den críú bogad ar hiúil ó ranóg 7 lárach. Déach Jake suas an a bhí, agus connaigh sé na heachtrainnig go léir ag rí sa tré eile. Bhí an naig ag taspáint scáil íon agus iad ag rí I tró na limistéir sa bháilte den bháid. Ach rinne Jake rutaigean a chur íontas ar gach duine a chonaic é. Rí sé I tró na contúirte. Fan a glíg bheltar nuair a chonaic sé Jake ag rí síos an hawa. Tá tú ag dul an bealach mícheart. Ach níor stop Jake. Chroch sé ranóg 7 agus fuair sé Paul beag I mala an bháid
áit ar ó píosa carige Spás tar éis búl ó Glaodh. Bhí ag ru amach isteach sa Spás. Bhí beirst bhealóg den crú gafa ar an taobh mícheart de na doise éigeandála. Gan smaoineamh leach Jake Graham ar facáiste paiste éigeandála ón mala. Bhrú sé féin I cinne an fel inacha leis an bol, ag troid I cinne an éir a bhí ag ru amach ar n-eachtrannach a tharraingt amach sa Spás. Deach an n-eachtrannach gafa is Scéalta agus an chréatúir Daonna seo ag cur a hól I máil chonaic a háil. Chéal sé an poil go tappe agus chara sé leis an beirst eachtrannach dul go dtí áiteanna sa bháite. Nuair a bhí an éigeandál thart, bhí an criú ar fad ag stán ó ir mar go raibh sé dúr. Cén fá I réitú I tró na contóirte, dífrig an captain zai. Deach Jake confused. Pas go raibh daoine ag teastal cabhrach. Is sé sin I dhéanann tú in éigeandál. Ach déadfa a bheith marabh, a dúirt le rannas. Béidir, a dúirt Jake le gúlan. Ach bhean bheirst sin marabh, cínte dá garód éine ló. Níor féidir leis na heachtrannach seo a thuiscint ar a gcuid stán nuair a bhí contóist ann. Rí gach duine ar shiúl, agus dain siad le haghaidh forne éigeandála ailte. Ach bhí an duine seo rí I tró an bháis, gan fiú smaoine bhir. Dóibh ba cosúil nach raibh agla ar Jake ar chor ar bith. Ná go raibh sé chomh go bhféadfadh sé marachtáil rút ar bith nach raibh contóist ann dó. Tharla an dara heachtra seachtain ina dhiad sin. Brise an ginneadóir im tarraingthe an bhard le líon an oíche. Go tobann thosaigh gach rud agus gach duine ag snámh I ndéalas im tarraingthe. Chail an cuid is mó gin criú eachtrannach Scéalta. Bhí siad ag fás aníos ar dhán le ná im tarraingt, agus ní raibh is acu conas bógadh nó nach raibh éon cheann ann. Snábhann siad go neamhach ag bóla I cinne bailí agus a chéile, gan a bheith in ann a rialú cá raibh siad ag dul. Ach dáirí Jake do ndéalas im tarraingthe, mar go raibh sé rugadh sa Spás. Bhrú sé as bailí go ré, agus bhog sé trí na halaí snámh, mar go raibh sé ag snámh trí uisce agus na heachtrannach ag streichelt, agus ag goléir san cabhrach. Bhog Jake ó cheomra go seomra, ag cabhrúló dul go dtí áiteanna sa bháite, agus ag taispéantómh conas bogag gan iad féin a chortú. Conas éasagad, conas seo a dhéanamh, Geoffrey an tinnealtóir Cole Rom, agus Jake ag cabhrú leis Graham a bhaint amach. Déanamid éiliúint ar na rudaí seo, a dúirt Jake go simplí. Fálamín gach spásara conas éprú I ndéalas im tarraingthe. Níl sé chomh deacad nuair a chan tú úsáid as. Fálamín gach duine an rud seo. Geoffrey cólan le súla móra. Gach duine atá a géirí éprú sa Spás, a dúirt Jake. Tá ionad éiliúna agin áit a ndéanann dúine cleachtug faoi uisce ná I seónní speisialta a insalú ndéalas im tarraingthe. Deach na heachtrannach ar Jake ag bogag trí na mad, mar go raibh sé á úinéireacht. Bhí sé sochar, éfachtach agus go hiomlán I ceamas, agus iad ag feidhmiú go crua. Dóibh, bhí sé cosúil le daoine a bheith tógtha le haghaidh carach Spás, áilte ó bhreith, chun trod in éon timpeallacht.
ba é an trí heachtra an ceann bhheasa. Cúpla lá ina dhiaidh sin, tharraigh Jake cabhrú le roinnt ebre cathála. Bhí an críú néarógach faoi ligandó gar da dralomh, ach bhí an char ag teastal uathe. Bhí mé ag deisiú máisinaí ar ais aile, a dúirt Jake. Féidir go féidir an cabhrú le do abanna inneal. Lig si dó brathnú ar roinnt de na cáiris níos lú ar dúis. Rinne Jake staidéar ar a Eolaíocht ar feadh cúpla nóiméad. An sin, thosaigh sé ag déanamh coiartathe. Bhog a lámha go tapa agus go cínte mar go raibh sé ag tuiscint a Eolaíocht achtarmach go fuirfe. Conas éasagad ar Eolaíocht, Geoffrey an príomh innealtóir, zent Harry dat anam móran. Níl sé chomh difriúil le máisinaí Daonna, a dúirt Jake. Inneal is inneal, riarí is riarí. Tá na bongnéithe mar an gcinne I ngacháid. Chus sé seo agla ar na heachtrannach níos mó fós. Ní hamháin go raibh Jake chun túirteach go fisiciúil, ach d'fhéadfadh sé a Eolaíocht a thuiscint agus a dhéisiú tar éis dó brathnú uirtí ar feadh cúpla nóiméad. Cad a tharlaíonn má bhí sé ag foghlaim faoi na gcórais ionas, go bhféadfadh sé tuairisciú ar ais chuig daoine eile. Ach tháinig an seantas fíor nuair a tharraigh Jake roinnt gluaiseachtaí, bunasacha cosanta daoine a thaispeáint dómh. Níl mé I mo haineolaí nó rutar bith, a dúirt Jake, ach tá beag an ealaíon córaigh agam. Béidir go mbeadh sé úsáideach do de airne slándala foghlaim. Déantaí an Captain Zex High ag sméanamh go bhféadfadh sé cabhrú leo cumas daoine I thuiscint níos fearr. Bhailligh siad sa seomra eaclaíochta an bháid chun féachant. Bhog Jake go leor an seomra, agus ghlach sé seasamh tráda siimplí. Is rudaí bunasacha iad seo, a dúirt sé. Rudar bith fancy. An sin thosaigh sé ag léiriú. Cé go raibh Jake ag bogadh go mall agus go cuaireamach, ag taispeáint gach teicnic céim ar céim, hí na heachtrannach UAFÁS ACH ag an méid a chonaic siad. Bhog a puncanna tríd an éir le cruinneas marfach. Bhí a chosa tapa agus thuachtach. Nuair a thaispeáint sé ca siimplí ag úsáid ceann de na hoifigí slándala mar iprí deonach, thóg sé an teachtrannach I bhead níos mó, agus chuir sé ar an talamh go ré é le rialú firfe. Is bunasach é seo, whispered Veltar. Se, a dúirt Jake. Is é seo a eolimíonn páistí. I ranganna ealaíon córaigh, is féidir leis na mástrí fíor rudaí a dhéanamh a éachan mar dríocht. Léirí Jake cúpla gluaiseacht eile I gcónaí, go mall agus go cuaireamach. Thaispeáint sé conas éalú má gá duine tú, conas cosant I dhéanamh I conna imsaí, conas neart an céile córaigh a úsáid ina cinne. Gach gluaiseacht bhí ré agus marfach, fiú ag luas máll. Nuair a bheadh Jake suas clíomh cleachtais chun roinnt teicnicí airm a thaispeáint, dág roinnt achtarnach an seomra. Níor féidir leo féachant níos mó. Bhog an clíomh I lámha, Jake, mar go raibh sé mar cuid dá charp. Dhéir sé tríd an éir le foirm firfe, gach stallach ag sreabhadh isteach sa chéad ceann eile. Cé nach raibh sé ag buala rutar bí, déadach na heachtrannach an bás a fheiceáil I ngach gluaiseach. Ca bhfánainn tú é seo?
dearg colin a gua e crí. Man scoil den cuid is mó, a dúirt Jake. Bhí clár álaí an córic maithagin. Lean me ag cleachta sa chaláiste agus ina dhia sin. Is acliocht bheith, is féidir leis marachtáil sa spás, gan colla agus marú lena lámh a lón. Darí an scéal agus é ag taisteal. Trá chríoch sé an chalínacht bhíana dóireachta Zerian Prime. Bhí daine ag rá go raibh dúine deich troid áirde le fiacla miútal agus crúbe cosúil le rásúr. An stáisiún taide breiter, rinne an dochtar cuindal, staidéar na túrascalacha le fatjas ag fás. De réir na sori seo, dúirt sé lena chóclaachta. Tá cogaí a gur ag dúine le breis agus míle blian. Is ionad I lúna míleta é a pláinéad I fad. Bhí an Counfort Ruth Hayes 3 lá hiúl ón Starbound Unity, nuair a fiúg sí sús na tarar aisteacha. Ba I Ruth Captain long cholínachta Déanann darabh anam a New Horizon. Bhí sí ag taisteal chun lonneocht fermareachta nua a bhunú, nuair a thug a hiifigach cumarsáide na teachtarachtaí aisteannacha thucaí. Dúirt an captain, ifigach cumarsáide Danny Foster. Caithfidú é seo a chláisteáil. Tá duine éigean a mhaí an sin ag caint faoi dhéine agus is cosúil go bhfuil siad an scacta. Déist Ruth leis na teachtarachtaí aistrithe le merval agus imní ag fás. Bhí na heachtrannach ag cosíos dhéine mar a bheag aireachtaí ó UAFÁS. Lá siad fí dán bháis agus léachra nádúirta agus marata uilte. Fuair siad Jake Morrison, thug Ruth. Bhí Jake rií le sé bhí tar éis 2 long briseach síos. Híl gach duine go raibh sé marabh. An chláram a ddíd, a ddíarí Danny. Síl Ruth faoi. Bit sé súil go raibh na heachtranig scanrathe ag dúine, ach níor thortaí siad Jake. Féidir go bhféadfadh sí an míthuiscint a Glaodh. Seachraí cuarsa dá long, dúirtí Ruth, agus seáil teachtareacht chuciú. Aber ló go bhfuil imid ag teacht chun labhairt. Luair a fuair an Captain Zeki teachtareacht Ruth, scapag an scáil crína long, cosúil le tinne. Tá níos mó daoine ag teacht, dóga sé dá ferran. Long umlán díomh. Cé bhéad a ddíarrig a rú ag crí. Deir an teachtareacht go bhfuil fireann de dáchad acu. Dáchad duine. Ba bheag an bhaint a bhí ag an bhíreann aistearnach le ceann amháin. Cad a dhéanamh siad le dáchad? Féidir go bhfuil siad ag teacht chun a scout a hartáil, bhol le ramis. Ná chun únsí a dhéanamh orn, a dúirt Colron. Féidir go seáladh Jake chun arlaci a ólam. Rinne an Captain Zeki cinne Jackar. Seáil teachtarachtaí chuig gach long in eice lábha. Aber ló go bhféadfadh cabhair a bheith ag teastáil uain. Má únsin na dúine seo sin, ba bhelín go mbeadh is ag lang ile cad a tharla. Bhí Jake sa limistéir gartín nuair a chúla sé faoin Long Daonna ag trúidem. Bhí sé ag cabhrú le cúram a dhéanamh cuid de na plandaí ann. Rud a chur ilmtas na heachtranig. Conas a déitach marbhan uilte a bheith chomh le bláthama. Jake a dúirt go nervhíseach. Fuair muid teachtareacht ó dhéine eile. Tá siad ag teacht an seo. Sealsaí Jake le lúchar. Bhí Jake ag teacht chun an scéal. Bhí sé ag cabhrú le cúram a dhéanamh cuid de na plandaí ann. Rud a chur ilmtas na heachtranig. Conas a déitach marbhan uilte a bheith chomh le bláthama. Jake a dúirt go nervhíseach. Fuair muid teachtareacht ó dhéine eile. Tá siad ag teacht an seo.
In dárara, tá sin iontach. Bhí méid súil go bhfeicigh duine éigean mé. An bhfuil tú sásta le seo, a ddírig bheltar. Ar nóg, tá mé ar shiúil ó dhaoine eile le míne anús. Caillim ag caint le daoine ó bhaile. Iar féidir le tar a freagars Jake a hiiscint. Dáma scout a bhí I Jake a seálog chun a laci a staidéar, nach méach sé níos rónda faoin na bhísean. Dó lá ina dhíth sin, tháinig a New Horizon. Déach an Ficsean Eolaíochtach ar a Scéalán le scéimhle agus an Glaodh Daonna ag trúidem. Bhí sé níos mó ná a long le linte slíg agus inal chomachtacha. Dá n-eachtrannach bhí sé cosúil le long chógaigh tógadh le haidh cá. Bhí sciatha láidre agus airm ardleibhéal ag long chrúth, ach a bháin toisc go raibh an spás contúirteach. Rinne fáillte mara, astaróidí agus contúirtí eile sé riachtanach den long spás gáin a bheith cosanta go maith. Ní raibh is ag na n-eachtrannach é seo. Dá n-eachtrannach bhí sé cosúil le soitheach míleata dearta le haidh concais. Tá sé de géirí cead chun dúgadh thuairiscí an tabhagach cumarsáide. Freathan Captain Zai Cinn. Dá an déifeadh sé níl, d'fhéadfadh na dúine insaí a dhéanamh. Dá an déifeadh sé sea, bhí sé ag cuireadh dáthead aireachtaigh isteach ina lanc. Ligdómh dúgadh, thochraigh sé, ach bíodh gach Ficsean slándála ré. Thug Ruth ach chuaigid ball feirne lé nuair a chuaigh sí ag bord an Starbound Unity. Theastaí uaithí rudaí a chonaill soccer agus siochananta. Ach bhí fiú an grúpa beag seo scanrata ag na n-eachtrannach. Bhí Ruth ard agus láidir le gruaig lia dhear agus súla cliste. Flach sí le muinneáin duine a bhí tar éis langa a ortú le 20 bliain. Taobh hiartaí tháinig an tinnealtóir Pete Wilson, an tabhagach leithis Amy Chen, an príomhfeidimneach slándála Carlos Rodriguez, agus an tabhagach cumarsáide Danny Foster. Dá n-eachtrannach bhí sé go léir cosúil le saidúirí ilte. Ba cosúil go raibh iompar minianach Ruth mar láithreacht ordaite míleata. Bhí críos uirlisí Pete cosúil le trealamh airm. D'fhéadfadh mála leithis Amy a bheith ina bhfuil drugaí cóireach. Bhí staidéar airach Carlos cosúil go raibh sé ré le haidh cá. Bhí gléas cumarsáide Danny cosúil le fearachas míleata. Trealamh. Is mise an ceannfort Ruth Hayes, a dúirt Ruth nuair a bhuail sí leis an Captain Zex High. Go raibh maith agat as Jake Morrison a hartáil. Tá fáilte ránt d'fhreagad an Captain Zai go cúramach. Bhí Jake idir chosúil. Thug faoi deara, cé chun nervhíiseach a bhí na hacramig. Chaní siad an nachar agus déag siad ar a foran mar a bhí siad ag súil de hínsí ag éon nóméad. An bhfuil gachrúd ceacht go leor, a díomhraigh Ruth. Is cosúil go bhfuil imní ort. Tá muid ag fálam faoi daoine, a dúirt le Rances. Tá go leor rudaí súmúla inseide ag Jake dún faoi de specas. Rinne Ruth íomh gára. Is fearr maith é Jake. Tá súil agam nach raibh sé ina chriblóid ar bith. Triblóid? Déach na heachtrannach ar a chéile. Níor cruúthaí Jake fábanna, ach bhí agla orthú níos mó ná aon rud eile ina saol. A Ceannfort Hayes, a dúirt an Captain Zex High go máil. An féidirlam fiafrí faoi de long? Is cosúil go bhfuil sé an ardleibhéal. An New Horizon. Is long colíneachta chaideanach í. Is fearmóirí mid gen cid is mó.
Pámid chun lonaíocht talamíocht nua a hosú. Fermórí. Níor féidir leis an hacrannach a creidúint. Bhí an long seo cosúil le go bhféadach sé stáisiún Spás a scríosa, agus bhí an forum cosúil le saidúirí mianlach. Ach deighlí siad gur fermórí iad. Cén cineál arm atá ag de long, a dtíofrigh Colin. Cáris chasanta haideanacha, a d'fhreagar Ruth. Canóin háithíníní, ráidse dúracán, léasar cosanta pointe. Rud bith speisialta. Just a ggóthain chun sin féin a cosint ó eolaithe mara nó ó bhroscar Spás. Rud bith speisialta. Bhí na haram a chur Ruth síos go casually níos cúthachtaí ná aon rud a bhí feicte ag na hachtrannach riamh long sibhialta. Cé bhéad duine a cónaíonn de longa cholíneachta, a dtíofrigh Felter. Iomparíonn an ceann seo thart 2,000 cholínach i grís codlata, a dúirt Ruth. Móide na daichead ball feirne atá ina núiseacht. 2,000 duine aon long amháin. Fra na hachtrannach mearrán ag smaoinemh air. An bhfuil siad go léir cosúil le Jake, a dtíofrigh Loranas. Rinne Ruth gára. Jake, tá sé go leor tipiciúil. Duine ma, ibrí crua. Tá a isaige faoi Flandí. Cén fá a gapan tú. Go leor tipiciúil. Rinne na hachtrannach dearmad Jake ag rí I drá contúirt, ag a riúnú don nillas grám lárach, ag taispáint technítí céireach marfach mar a bheith aclaíochtaí simplí. Dá ba tipiciúil Jake, catíad na daoine neamhnácha. A ceannfort, a dúirt an Captain Zai. Cé bhéad long cosúil le de ceann atáin. Longa cholíneachta. Na céite, a ceapam, béidir na mílte. Faoin am seo, tá daoine ag leatha amach chug go leor domhan nua. Na céite long, na mílte long. Gach ceann acu ag iompar na mílte duine. Thug me hachtrannach go raibh siad ag féachans fórsa ionlaí thar a nuair is massa. Ach bhí Ruth agus a fidim có cardúil agus có gnáth sin. Labhair siad faoi ermaracht agus tógáil tite agus ag fásbia dá dealaig. Conas a déiteach na daoine seo, a bhí có cineálta, a bheith mar cuid de leathnú míleta óilmhór. Ba córdún dul chun Jake a eicáil, a dúirt Ruth. Gealam go bhfuil sé bís daoine eile a eicáil. Agus iad ag siúil tríd an long, déach fidan Ruth hart le spéis garmúil. Rinne pís staidéar an teicneolaíocht achtrannach, le súil innealtóra a bhfuil taithí aige. Thug Amy faoi deara behéalaíocht an achtrannach le fisreacht leis. Thug Carlos faoi deara leagan amach na láinge agus bearta slándála gná. Déis Danny le córáite na nachtrannach, ag géirí deanga a hiiscint níos fearr. Don achtrannach bhí sé cosúil le fidan mhíleata ag bailiú faisnéise le haghaidh ionraí. Bhí siad ag catagóriú leigi, ag staidéar cosintí agus ag ollnthú le haghaidh concais. Nuair a phric siad Jake, rí sé ai, agus cris sé Ruth le lúchóir heiléir. Ruth, tá áthas orm tú a eicáil. Thíl muid go raibh tú marabh, a dúirt Ruth, ag crochadh ais air. Cad a tharla? Agus Jake ag insinte scéal, déach an firan achtrannach le scéimle ag fás. Bhí ancúram ag na daoine seo dá chéile. Ní raibh siad ina róbait mhíleata fuaire. Bhí siad ina pobal glú a thug ara dá gid féin. Rinne sin iad níos contúirtí fós. Bha speitis a cóhangal cumas mharafacha le díalseacht láidir gan stád sa chuga. Bha siad ag tráid níos deacra agus ag ípairt níos mó dá héile, ná mar a déiteach éon nabhaid a seanlú. Thug an Captain Zecca nach raibh daoine
ach bagairt bhíleite. Bhí siad rud éigean I bhfad níos measa. Bhí siad ina speitis de léachra nádúirta a raibh cuairim fíor acu do chéile. Bhí an réaltra tí airú, agus ní raibh aon rud a d'fhéadfadh aon duine I dhéanamh chun é a stoppa. Trí lá tar éis de rút teacht, dír Jack labhairt go príomháideach leis an captain Zeki. Bhí an captain neadmhíseach faoi a bheith ina éonar leis an duine, ach déantaí sé. Bhúil siad I seomra códhála beag le díreach an dá ceann acu. Captain, a dúirt Jack go ciúin. Is féidir liom éacáil go bhfuil mo láireacht an seo ag déanamh gach duine mí compordach. Ba bhalam a thuiscint cén fád. Déach an captain Zeki Jack go cuaireamach. Ba cosúil go raibh an duine fíor bharbhal agus beagán bránach. An gcuireamid agláirt a bhí an captain. Ach cén fád a ddíofaí Jack. Tá iarracht déanta agam a bheith cabhrach agus cartúil. Níor gortaí mé aon duine. Tá sin fíor a dúirt an captain Zí. Ach tá gach rud faoi tú a bhálag gur ormthú dearta le haghaidh cogaí. Hí Jack ais ina chathaoir ag brathnú ionadh. Orm, captain. Déanam staidéar phlandaí. Cabhraim le daoine bia a as. Conas a dhéanann sin orm díam. Riann tú I tró contúirt seachas uaidh. Arúnaíonn tú de aon stád lárach. Tá éas agat conas troid agus airm a úsáid. Tuigeann tú Scéalta Eolaíocht tar éis sé a fheiceáil uair amháin. Tá do speitis fad ag cogadh le mílte bliain. Bhí Jack ciúin feadh tomall ada. An sin chum sé go mall. Sílam go tuigim anois. Feiceann tú na rudaí contúirteacha go léir faoi dhíine, ach ní eicen cóirthe plán braite. Longaíonn bol criticiúil I réimse na n-eachtair Razor Belt. Iartar cúnamh láthairach. Rí an captain Zex High chuc an drochad le Jake ag leanúnt go dlú ina dhia. Bhí an críomham cheana féin ag brathnú na scáilán le imní. Cad é an stát a dhearg an captain. Tá long iompar bheag gafa I réimse na n-eachtair a thuairiscí le ranas. Heb ar an nuair agus tá siad ag dul I tró na n-eachtair mhóra. Tá fiche duine acu bord leanaí san áireamh. An féidir le níd a bhaint amach go sa bháilte a dhearg an captain Zexi. Bha sé anchantóirteach a dúirt Colin. Bogan na heastraí go do thuairge. Déatamas long a chalig I géirí iad a thaobháil. Déach an críú a chéile go neamh cínte. Heastaí uathe go léir cabhrú, ach bhí an riúsca mhór. Scrisfeadh aon bhutan amháin I réimse na n-eachtair along, agus bharó sé gach duine bord. An bhfuil daoine imbáil a dhearg Jake go ciúin. Se a dúirt an captain Zexi. Ach bheith an tarraitheáil an riúsca. Níor leis go Jake. An sin caithfimid tríal a bhaint as. Déach an críú aisteach éir. Seo an cruthúnas a bhí áláirge acu. Cé go raibh siad ag spóireacht faoi na riúscaí agus na contúirtí. Hastigh ó Jake ach daoine a raibh gá acu ló a chabhar. Is féidir liom fámar an tarraitheála a fialótu, a dúirt Jake. Tá taithí agam éitilt I cinealacha contúirteacha. Jake déta bás a áil, a dúirt Mar ófar na fiche duine sin cínte
mur a nhéanamid tada, a dragar Jake, leanaí san áireamh. Chuí an Cornéal Ruth in éanacht lo an drochad. Nuair a chúla sí faoin stad, tharraigh sí í féin látharach chun cabhrú. Tá sciathe níos fearr ag an New Horizon, a dó sí. Is féidirling dul níos cara don na hastri. An gurfa de long agus de chiú imbáil san stranchéirí a ddíarraigh an Captain Zé. Nói a dúirt Ruth, ag brathnú una an ceist. Sin a dhéanann tú nuair a bhíonn dúine ag teastáil cabhrach. Rinne an Captain Zé a chinne. Déanfimid iirecht an tartáil. Jake by tusa agus an Cornéal Hayes ag oppar lenar grú. Thóg an tartáil ceithre uair an chláig. Píle lótaigh Jake fuíran tríd an réimse aisteach contúirteach agus Ruth ag comhardú óna lang. D'oibrí feltar agus líranas le chéile chun iad a thrú go sábháilte cuic an saoach gafa. Ghlach Jake tríd an réimse aisteach le scill agus misneach ag seachant caragacha ollamhóra agus ag fanat díirithe na daoine a raibh cabhar ag teastáil uathu. Nuair a chlic sé an lang de máiste, d'oibrí sé go tapa chun na fiise passionéir a astrú go sábháilte. Le léon an tartála, déach feltar Jake ag cur óil I máil a ríis agus a ríis eile chun stranchéirí umlána a thábháil. Chonaic sé conas a cosan Jake lamb n-eachtrannach scanrathe, ag déanamh cinnte go raibh an duine beag sábháilte le léon an aistrithe contúirteach. Chonaic sé Jake ag tabhairt a cuid tríalamh sábháilteachta féin díospartach gortathe. Cén fát an déanann tú é seo? A dtífré veltar de Jake agus iad ag eitilt ar ais go sábháilteacht. Mar bhí cabhar ag teastáil uatha a dúirt Jake go simplí. Cén fát eile a deastín uait? D'oibrí leanas in éanacht le Ruth le léon an tartála agus chonaic sí an rud céine. D'ordaí Ruth a crú le scill agus cuaram ag déanamh cinnte go raibh gach duine sábháilte agus iad ag cabhrú leis na stranchéirí. Nuair a bhí an tartáil thart, bhí na Ruth seiceáil ag gach ceann de na passionéirí tartála go persanta, ag déanamh cinnte go raibh bia agus cuaram leas acu. Déadfá an córa prán a neabhard, a dúirt lireann le Ruth. Níor féidir linn é sin a dhéanamh riamh. Dragar Ruth, tá tealaí ag na daoine seo a bhfuil grá acu dóibh. Conas a déadfamis ligean dóibh bás a fháil nuair a bhí an cumacht again iad a thábháil. Tar éist an tartáil a bheith críochnathe, tomsaigh crú an Starbound Unity chun labhairt faoi na rudaí a chonaic siad. Bhí Jake agus Ruth tar éis gach rud a cuir méil chun dúine nach raibh bualadh lo riamh a thabhall. Níor íor siad Eolaíocht ná a hampas. Chara siad ach toisc go raibh cabhar ag teastáil. Sílim go tuice manis a dúirt féiltear. Ní airchtach é Jake. Is duine é a múine go dó a bheith láitead ionas, go bhféadfadh sé dúine eile a chasant. Tá gach duine cosúil seo, a dúirt leanaís. Fálaminn siad scíleanna contúirteacha, ní chun dúine a ghartú, ach chun cabhrú lo. Chléin an Captain Zé, dúirt Jake lom, go tagann neart an duine ó grá ní fua. Síl mé go raibh sé ag bréige. Anois ficim go raibh sé ag insint na fíoranne. Colin an tufaigech mílete a lár go déananach. Tá go leor cathanna cortha ag ríochagam, a dúirt sé. Chonaic mé airachtaí fíor agus líochra fíor. Ní ceamach ó sin é Jake Morrison. Is rud é I bhfad níos fearr. Is cosamtóir é. An lá dor ceann
cheol an captain zé teachtarach nua tríd an bheith spás chuig gach long, agus stáisiún a raibh cloiste acu faoi na dhúine contúirteacha. Caithfidh mé mo túr a scáil roimhe seo a cheachtú, a scríobh sé. Bhí aireachta iad dúine. Is spéisios iad a álaman a bheith láidir chun na dhúine a bhfuil grá acu dóibh a chosant. Tugann siad chontúirt ní toisc go mbonainn siad taithneamhas, ach toisc go ndúiltíonn siad ligean do dhúine eile fullans, nuair a bhíonn an cuacht acu cabhrú. Tá an réimse I bhfad ní sábháilte le dúine ann. Rinne Jake an chéad ambassador Daonna chuig an chomhairle réaltrach. Chairid sé le rialacha nua a cruthú le haghaidh teagmhála síocháanta idir dúine agus spéisios eile. Nuair a bhfuil aisteach eile le dúine den chéad uair, bhí siad fós uaireanta scamrathe ag cumas an duine. Ach chúmhne siad túrascáil cheartathe an captain 6 high, agus déach siad níos dúine. Fós siad spéisios a bhí go dibhann tar éis fálam conas marachtáil gabhann contúirteach. Ach fuair siad spéisios freisin a dú siad a gcuid scileanna marachtála chun cabhrú le daoine eile marachtáil freisin. Tháinig daoine réalas fud an réimse, ní mar aireachtaí ná concasóirí, ach mar na daoine a gléamha orthu nuair a bhí cabhair ag teastáil ó dhuine. Agus éon uair a bhí tubaiste nó éigeandáil in éon áit sa Spás aitheanta, bhí daoine I gcónaí I measc na géad daoine a tharraigh iompar na mission tartala contúirteacha, mar sin a dhéanann tú nuair a bhíonn daoine ag teastáil cabhach.